la mer. À ce grand nom, du pain de l'Hellespont, les airs, les cieux, les flots, la terre, tout répond. Monument d'un autre âge et d'une autre nature, homme, l'homme n'a plus le mot qui te mesure. Son incrédule orgueil s'est lassé d'admirer, et, dans son impuissance, à te rien comparer, il te confond de loin avec ses fables mêmes, nuages du passé qui couvrent ton poème. Cependant tu fus homme, on le sent tes pleurs. Un Dieu n'eût pas si bien fait gémir nos douleurs. Il faut que l'immortel qui touche ainsi notre âme ait sucé la pitié dans le lait d'une femme. Mais dans ses premiers jours, ou d'un limon moins vieux, la nature enfantait des monstres ou des dieux. Le ciel t'avait créé, dans sa magnificence, comme un autre océan, profond, sans rive, immense. Sympathique miroir qui, dans son sein flottant, sans altérer l'azur de son flot inconstant, réfléchit au retour les grâces de ses rives. Les bergers poursuivant les nymphes fugitives, l'astre qui dort au ciel, le mât brisé qui fuit, le vol de la tempête aux ailes de la nuit, ou les traits serpentants de la foudre qui gronde, rasant sa verte écume et s'éteignant dans l'onde. Cependant l'univers, de tes traces remplies, t'accueillit comme un dieu, par l'insulte et l'oubli. On dit que, sur ces bords où règne ta mémoire, une lyre à la main, tu mendiais ta gloire. Ta gloire, hein, qu'ai-je dit? Ce céleste flambeau ne fut aussi pour toi que l'astre du tombeau. Tes rivaux, triomphant des malheurs de ta vie, plaçant entre elles et toi les ombres de l'envie, disputèrent encore à ton dernier regard l'éclat de ce soleil qui se lève si tard. La pierre du cercueil ne sut pas t'en défendre. Ces vils serpents qui rongèrent ta cendre, son nez, pour dévorer les restes d'un grand nom, pour souiller la vertu d'un éternel poison. Ces insectes impurs, ces ténébreux reptiles, héritiers de la honte et du nom des oïls, qui, pareils à ces vers par la tombe nourrie, s'acharnent sur la gloire et vivent de mépris. C'est la loi du destin, c'est le sort de tout âge. Tant qu'il brille ici-bas, tout astre a son nuage. Le bruit d'un nom fameux, de trop près entendu, ressemble au son heurté de l'airain suspendu, qui, répandant sa voix dans les airs qui l'éveillent, ébranle tout le temple et tourmente l'oreille. Mais qui, vibrant de loin et d'écho en écho, roulant ses sons éteints dans les bois, sur les flots, comme un céleste accent, dans la vague soupir, dans l'oreille attentive avec mollesse expire, attendrit la pensée, élève l'âme aux cieux, de ses accords sacrés charme l'homme pieux, et, tandis que le son lentement s'évapore, au bruit qu'il n'entend plus le fait rêver encore.